Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya GACORAN TERAS channel ya. Ini di depan saya burung kerak basi. Langsung saja gimana caranya untuk tahap pengukuran burung kerak basi ya. Menggunakan nomornya leopard dan berkaitan dengannya saya menggunakan ulas Hongkong atau ulas kandang juga bisa, kalau lebih bagusnya pakai kroto ya teman-teman, karena kalau kroto teksturnya lebih empuk, jadi bisa cepat menyampur dengan krotonya. Soalnya kalau pakai kroto nanti krotonya kita campurkan dengan voer. Apabila kita remas kroto itu akan mudah nempel di krotonya, di voernya, jadi lebih enak. Langsung saja. Kali ini saya mencoba dengan ulat Hongkong. Yang pertama, kita ngasih voernya jangan terlalu banyak dulu ya. Kita kasih ulat Hongkongnya. Kita kasih agak banyak dulu, soalnya ini belum mau makan voer total ya, jadi biar burungnya tetap sehat, mau hidup, kita agak kasih banyak dulu. Setelah itu kita basahin, semprot aja dulu. Lalu kita aduk. Kenapa voernya kita basahin? Sebenarnya cuman biar kalau burungnya makan ulat ini, voernya ini ikut kemakan ya, jadi terbiasa makan voer. Nanti lama kelamaan burung mau makan voer. Ini ya. Pencampuran selesai, kita di tahap pemandian burungnya, kita mandikan dulu. Saya menggunakan sampo ya, bukan sampo burung ya, sudah saya oplos dengan air, karena saya menggunakan sampo. Kenapa? Karena burung ini kalau dimandikan air susah basahnya, sudah lama, jadi biar mempercepat kita kasih sampo. Saya langsung saja prosesnya. Setelah kita sampo,
kita bilas dengan air. Kita mandikan itu basah ya teman-teman, agar burung mau jinak. Oke, saya rasa cukup. Tuh, sudah mulai bunyi teman-teman. Itu kita masukkan fur yang sudah saya campur dengan ulat Hongkong. Jangan lupa dibasahin ya teman-teman furnya. Oke, masukkan. Jangan lupa kita kasih air minumnya teman-teman. Karena burung ini masih tahap pengotoran, burung nggak usah dijemur dulu teman-teman. Kita taruh di tempat tenang aja supaya burung nggak terlalu stres. Burung kita taruh di kamar mandi ya teman-teman, karena di kamar mandi jarang sekali lalu lalang orang lewat, dan bagusnya sering dengar suara percikan air. Jadi bagus sekali buat terasi burung yang masih mufur. Oke, mungkin cukup ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.